aboigo omusike Daktari Fred Matiang'i kagukwana ase omusangirikano yuyu ase chinsemo chekerenyo nigo abeire gakoene kibuna nigo abeire gakwerwa naboigo abeire tayari gochaka esabari yokorigia ekerogo ky'oborai bwense kobwaterana amo n'abarai bande abange abo bakwamereria eserikali erikoene kibuna nkwenyorera bareribaga koba omurai bwense ya Kenya ase chikura chire busyo buna enchera yemo yokomurusi Daktari William Ruto ase kirogo. Leo tumetembelewa na ndugu zangu ambao wamekuja kutusalimia na kuja kuangalia vile tumejipanga hapa Kisii na vile tuko. Itanga ninkwanese ke usiga abantu baminto abaguzi baminto eyenerenga kiya itoto bwate ke historia yokorigyo bagambi bwense gosebona talibo korigyo bagambi esabali eyo bochaka bono korigyo bagambi twachakire sabali egari yaimukire bali mutagete ko banaitwe so egari yeme anye totageti ayebere zole obero mutagete to gende sabali ye morotie samoko abantu baminto abagaka bagusino barega nabangina bamanyete egenda matuni keto kyabagusimo nakere intuna barayi bagusi tito oitera manyinga y'abana baito iga ochakorete birecha ebinde bigokoruga ngabandure chikura bakorigia batagete korigeria abana baite mioro na makombe baitane bata abandu chingomana mumatagete igo murayonde wenzi anybody otageta koreta mangana barenziga gusinga beka abantu tu mare baitane chikura chigo ikata basa konyora kura yo monto gusiole moyo koibana nire bono twachake na ndi tulokora mangana yo kwebererio ndi bwese oikato kwaterane onye otageta koriki chikura no bwato bosibole okwana n'abantu ngora na masikani ndutoliko ko bangere kiombo chikogenda eso otageta kogenda ine yaki yao no ena abana abaminto barese kiombe kegwamba ligi chikura namasikani y'obugima bw'abantu baito kali mwako ebichibesa korusiko moche goita abantu ga mochako borera abantu chinzara n'emioro baita abana baito no motagitego no yoko batoma no muntu bamwanto baitira abantu baito no bagotoma abana baito bache goita abantu ga no motagitego ekenege toto tanje at all we got to be very serious about this.